Olulu sasazwa ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC yakuLand Park eGauteng nazo eziphambili ngalemva kwemini. I have not resigned from Mkhonto Wesizwe, and I will never resign from Mkhonto Wesizwe. Akakalahle kwiqela uMkhonto Wesizwe uFloyd Shivambu kodwa uthi useza kubamba ingxoxo nabemi beli kuquka inkonzo kunye neenkokheli zomthonyama ukuhlahla umkhombandlela wakhe kwezopolitiko. Kugcwalwe emswaneni kwinkonzo yokunika imbeko amaxhoba asutywe kukufa kwizikhukhula ezihlithe ingingqi yaseMthatha neziphaluka. Kwezemidlalo amabhokobhoko azilungiselela isiqalo sesizini entsha nalapho aza kunquzulana neBarbarians ngomgqibelo kumdlalo wokuqala. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosanga amaseko mandikhawule ndiwarhuqa. Ethetha kwinkombo nonondaba eGauteng ngale ntlazana umnumzana Floyd Shivambu oguzulwe kutshanje kwisikhundla sokuba ngusosi bajikelele kulandela ukuthi itsixada kwakhe kumfundisi obaleka ingalo yomthetho kweli uShepherd Bushiri eMalawi. Umnumzana Shivambu uvakalise ukuba uza kuqala inkqubo yokufakana imilomo nabemi beli kuquka nokuya kunyathela kumakomkhulu enkokheli zomthonyama imibutho yoluntu nabezakwalizwi eve abantu beli bafuna alandele eliphi ikhondo kwezopolitiko. The organization seems to be run by a family and seems to be inconsistent on issues of discipline, seems to be directionless and sometimes takes conservative and reactionary positions. I say that part of the reasons why we joined Mkhonto Wesizwe, we could observe from far that we can't allow in South Africa a political organization that can become a tribalist and regional organization with such influence. Instead of throwing insults at MK, you have to play a role in contributing to its ideological character and politics and direction. And I think that we did successfully. Owayesakuba ngusosi bajikelele weqela lomkhonto wesizwe uFloyd Shivambu tyatyadule ngemiba yakutshanje yezopolitiko etshisibunzi ngokuphathelene naye kwinkomfa nonondaba eMidrand eGauteng namhlanje. Uthe akukho nanye into ayenza bucala ngena kuyimela ekuhleni ukwabalule ukudekelwa phansi kwelizwi lamalungu eMK Party xa bebuza ngokubiwa kwemali yombutho nto leyo ehlehlise nabanye ezihlalweni ngaphambili nkqu naye. Kambe ke uxinanise ukuba inxalenye abangasayi kuzibandakanya nakanye ne-ANC ne-EFF. There's no TG who has resigned as Mkhonto Wesizwe. All of them were removed to then deal with scoundrels who surround President Zuma to steal money of the organization. Kananjalo ubhengeze ukuba baza kuqala inkqubo yokuya eluntwini kumaziko ahlukeneyo nakwiinkokheli zemveli nezenkolo bebuza injongo abaza kwehluka ngayo namaphulo wenkxaso-mali yombutho omtsha abaza kuwuseka. Let us go to the people of South Africa and ask them if they want to have a political party. We can't form a political party as a group of friends and as few individuals. So a political party should never be an individual project where you feel like, no, I want to start a political party and then you start it. It must never be a family project. It's very dangerous to have political parties which are family run. Ukanti ke ukaShivambu wabethelela amazwi wokuba akaphumanga kwaphela kwi-MK Party. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng. Iyaqhuba inkonzo yokugcwala emswaneni kukhunjulwa abantu abangama-92 abasweleke ngesaquphe bengayolelanga kwakuyolela kunogumbe wemvula ohlasele isithili saseMthatha eMpuma Koloni kwiveki ephelileyo. Le nkonzo izuke kunene ihlangene egameni lawo onke lamaxhoba ibanjelwe icicirha eMthatha. Makesithi tsixatha kwintatheli yethu ufundiswa Mhlekude eza kusixelela banzi ngokwenzeka apha kule nkonzo. Masikwamkele ezindabeni emini nje emancitshane siziphose kuwintambo wazisa ababukeli kwenzeka ntoni apha.
Enkosi Bhele ndiyabulela silapha ngenene apha eCicirha kwiCollege King Sabatha Dalindyebo FET College apha eMthatha apha ngakwindlela uR61 ayikudanga ukusuka eDikolini apho yenzeke khona lentlekele. Namhlanje kukhona umphathiswa wokuzinziswa koluntu uThembisimelane, kukhona umphathiswa omele inkulumbuso oacta njengenkulumbuso yephondo leMpuma Koloni uMlungisi Mvoko, bakhona osodolophu bomasipala base OR Tambo, bakhona nabanye abaninzi abavela kwiphondo leMpuma Koloni bezogcwala emswaneni, bakhona befundisa abavela kwimvaba ngemvaba bezoncedisana nababantu ukuba bamelane nalentlungu badibene nayo yokuswelekelwa ngabantu abangama-90 kwizikhukhula ezehle kule ndawo. Sele kudlule iveki ngoku yenzekile loo nto, abantu abaninzi bahlaliswe eziholweni, abanye bahlaliswe kwi-B&B, abanye bahlaliswe ezicaweni nasezikolweni ukuzama ukuba bafumane indawo yokuhlala. Kodwa ke ngoku masithethe nomnye wentsapho ezithe zalahlekelwa apha, uLelethu Toni. Enkosi Lelethu, yenzekile into uthi wena nilahlekelwe ngamalungu 4 okanye 5. Ewe sisi, ndiyabulisa nam nguLelethu lona wakwaToni, i-half sister ka-Asmelo Ndobeni Mtyhida, ngoba ebetshatile usister wam, etshatile kwaMtyhida yena enguNdobeni. Ewe sisi, silahlekelwe zii-family members ezo-4, usister wam nomyeni nabantwana babo abayi-2, Esethu Ndobeni noLukhanyo Ndobeni. Abafumanekile ke abathathu, indoda nomfazi ne-firstborn intombazana Esethu ongekafumaneki nguLukhanyo ona-7 years. Sakhangela yena and sixakwe nakukumuva. Iifamilies ke zombini zibambisene ukuzama ufumana lo mntwana cause sixakiwe, asikwazi ukungcwaba, asikwazi ukugcina naba emoshwari. So sithacela nje imithandazo zoba ayinisithi sodwa, zininzi iifamilies eziluzileyo, zininzi iifamilies abanye bafumana 3 baluze 4 abantu abababoni, but uThixo makabe icala lethu sithandazela. Kutheni Lelethu sithanda ukwazi ungcwaba? Asikwazi ungcwaba sisi ngoba aba bantu indlela ebe-united ngayo, indlela ebebethandana ngayo abantwana babo, ibond biphakathi kwabo angeke sikwazi uyohlula sebebhubhile. Inzima ukuyenza loo nto leyo because bebe-team, indoda bebengayenzi ngaphandle kwefamily yakhe. Usimama, which is my sister, ebengenzi anything without abantwana nomyeni wakhe. So it would be very difficult for us ukuthi singcwabe abe oyiwana ikafumaneki. Naba ke ngoku abantu bayagaleleka bezogcwala emswaneni nani nilusapho lwakwaMtyhida nilusapho lwakwaNdobeni. Ingaba mhlawumbi loo nto ngokwasepokothweni iniphethe njani? Honestly sisi, at first bekunzima kakhulu, andifuna ukuqamba maka bekunzima, but ngenkxaso esithe sayifumana urhulumente, osasa and abantu nje basemalungelweni amakhulu ezikhundleni ezikhulu bazinganceda, bakwazile ukunceda izolo. Enkosi Bhele, ngomnye wabahlali ke lo kanye ngomnye wentsapho ezithe zachaphazeleka uLelethu Toni, utsho ke ukuba abakwazi ukungcwaba kusekhona umntwana ongekafumaneki olelinye lamaxhoba athe emka nomlambo. Siyabona ke apha ngaphakathi njengoba iqhuba inkonzo yokukhunjulwa kwalamaxhoba, abanye baphuma, ezinye intsapho ziphuma zinyembezana, kodwa ke ngethamsanqa likhona isebe eli lentlalontle elithi lize nonontlalontle ukuze banike intuthuzelo ngokwasemphefumlweni nangokwasengqondweni bonke aba bathe bachaphazeleka. Bhele Maqobokazana ngalale ndleleni kunyembelekile sithi ngamana amancitshane. Leyo intatheli yethu eMthatha ufundiswa Mhlekude. Ukungadlawuli kwengxowa-mali yabafundi yeNSFAS indawo zabucala ezihlala abafundi kumaziko omfundo ephakamileyo kukhokelele ekubeni abanini bezindawo bangakwazi ukuzigcina zisemgangathweni ezindawo. Enye yendawo ezichaphazelekileyo eNorth End eGqeberha eMpuma Koloni, umnini wayo uthi wagqibela ukuhlawula yeNSFAS kulo nyaka ophelileyo. Kungokunje le ndawo inamagumbi abhidlikayo. Hlala abafundi ayikhuselekanga kwaye inamagumbi okufundela angenazo izixhobo. Ivumba elibi lamagumbi okuhlambela livakala ezipasejini. Oku kubeka impilo yabafundi emngciphekweni. The environment is very bad. Firstly, when we come to safety, we are not safe at all. It's either we are outside or inside. When we are coming outside, we can get dropped anywhere. The fridges, they are rotten, they are not working. Ngokwebhunga elimele abafundi kwiUniversity Nelson Mandela,
Uninzi lweendawo zokuhlala ezizimeleyo ezingaphandle kwekhampasi azikahlawulwa ngu-NSFAS. We are facing students that are excluded each and every year academically simply because they don't have the necessary services that they require to have in residences. And we have started as the SRC, Dasole SRC at Nelson Mandela University, to do res visits through the Obidani Council, which is a council that takes care of accommodation that is off campus. They have went around the entire bay to ensure that to understand the issues on the residences, and we'll submit the list of those issues to honourable members here. And the big issue now is pertaining once again to NSFAS not paying them in time. EDA ityelelele ndawo yokuhlala abafundi ukuze ihlole intlalo yabo. When we go to parliament, the purpose shall dance, because it cannot be that we give you money for you to finance students and you think you can chow it as you will, and you think that you can waste it or you will, when your job is to make sure that young people are safe. NSFAS must tell us who is responsible for paying which money to which resident, and for the people who haven't been paying that money, they must be fired, because equally they're not interested in doing their job. I-NSFAS ayikhange iphumelele ukuphawula ngethuba losasazo. Kwiindaba ze-SABC ndinguNandipha Platyi eGqeberha. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda kungena. Uyakwazi ke ukuzifumana izindaba ku-SABC Plus, ukanti ke ungazifumana kuphela nje kwazo kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Masiphinde sithi rhwaqu kwinqaku lethu eliphambili ngalemva kwemini. Akakalahli kwiqela umkhonto wesizwe uFloyd Shivambu, kodwa uthi useza kubamba ingxoxo nabemi beli kuquka inkonzo kunye neenkokheli zomthonyama. Ethetha nonondaba eRhawutini namhlanje, uShivambu uthe kubalulekile ukuba eve ngoluntu ukuba uyadingeka na umbutho omtsha kweli. Kulindeleke ukuba imini nje inkundla ephakamileyo yasePitoli iphicothe ingxolo isuka kugqirha okhethekileyo wamazinyo oye waxilonga umtyholo wesithathu kwityala lokubulawa kwaSenzo Meyiwa uMthobisi Mncube. Ukukulandela isicelo esifake ngolwesibini ligqwetha likaMncube, uAdvocate Charles Mnisi sokuba axilongwe uMncube njengoko iphikisa ityholo zokuba wayenezinyo legolide. Namhlanje inkundla ephakamileyo yasePitoli iza kuphicotha ingxelo esuka kugqirha okhethekileyo wamazinyo, oku kuza emva kokuba le nkundla iye yasivuma isicelo esifakwe nguAdvocate Charles Mnisi noligqwetha lomtyholwa wesithathu uMthobisi Mncube sokuba uMncube anikwe ithuba lokuba axilongwe ngugqirha wamazinyo ukuze akwazi ukufumana ubungqina bokuphikisa ubungqina obuthwe thaca kule nkundla, emva kokuba amangqina kweli tyala aphawula ukuba omnye wamadoda angena kwikhaya kwaKhumalo ngosuku lokugetyengwa kukaMeyiwa yayinezinyo legolide. Ingqina lenkundla uSergeant Moses Mabasa ubonise iifoto ezisuka kwifowuni kaMncube ezibonisa umntu onezinyo legolide, ukanti uMncube umile kwelokuba zange wanazinyo legolide. Emva kokuba inkundla iye yavuma ukuba axilongwe ngugqirha wamazinyo kaMncube, lo mtyholwa walile ukuxilongwa ngugqirha mnikwa inkundla ngelithi akaluthemba uxilongo aza kulinikwa ngugqirha mnikwa inkundla, ze wacela inkundla kuba imnike imvume yokuxilongwa ngugqirha wabucala wamazinyo. Ithe iqalisa iseshoni yenkundla ngentseni yanamhlanje kuza kuhlalutywa ingxelo yenziwe ngugqirha okhethekileyo wamazinyo kuMncube, kwanyanzeleka kuba imiswe okwethutyana nanjengoko kufuneka ingqina lenkundla uSergeant Moses Mabasa abe khona enkundleni xa kuhlalutywa bubungqina. Mr. Mncube was examined by I think a specialist doctor, and who furnished us with the report. The content of the report, it is as is, my lord. So we just request for just 30 minutes to go through the report with Mr. Mncube. If Mr. Mabaso is here, we can then proceed. Is he here, Mr. Mabaso? Warrant Officer Mabaso? Warrant Officer Mabaso. Sergeant Mabaso, my lord, is not here. However, we did request him to be on standby, should he? Where is he stationed? Sorry, to judge in? Where is he stationed? Brixton. Brixton? Brixton? Yes. Yeah, it's an hour's drive. So what should I do? Should I jail? I jail, my lord. And then you let me know when you've made contact. Let's call, please. Okay. That is the situation. Kulindeleke ukuba kuhlalutywe le ngxelo isuka kugqirha okhethekileyo wamazinyo emini nje ukufika kukaSergeant Mabasa enkundleni.
Abatyholwa ababini abashiyekileyo kwityala lokugetyenga okwayisa kuba ngunobhala jikelele wombutho ovuka ibambe i-ANC Youth League nowayenguceba we-ANC kumasipala waseMzimkhulu uSindiso Magaqa bavele kancinane kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu. Abatshutshisi bongeze izityholo ezitsha kuSibonelo Myeza noMbulelo Mpofana. Ukongezwa kwezityholo ngakwesisibini kungumvuka emva kokuba otyholwa nabo uSibusiso Ncengwa evume ityala ebutsheni bale nyanga. Kwimvumo tyala udize indima iyadlalwa ngabantu abohlukeneyo ebatyabeka kwigumgedle lokubulawa kukaMagaqa ngo-2017. uMagaqa wafumana monzakalo emva kokuba abahlaseli bakhe bavulela irhuluwa kwisithuthi sakhe ze kwiinyanga emva kwesehlo wasweleka isibhedlele. Lohluliwe kambe ityala likaNcengwa kwelabanye abatyholwa kwaye uza kuthi agwetywe ngomhla wama-30 kule yeSilimela. Tyala logebengo likaMagaqa kulindeleke liqhube ngomhla wesi-6 ukuya kwa-30 ku-Okthobha. Abahlali baseSunnyhof eMntla-Ntshona bantu boyikisela impilo yabo njengoko lithe gqolo ukuphuphuma ilindle elingacocwanga kumakhaya nasezitalatweni zabo. Batyhola ngelithi sekuphele iminyaka engaphaya kuma-20 ngaphandle kwempendulo evakalayo evela kwabasemagunyeni. Le dolophu yaseSunnyhof kunye nezinye iindawo ezichaphazelekileyo zinxunguphaliswe kukuphuphuma kwelindle okuvela kumatanki aselephelelwe lixesha nangasasebenziyo. Ingxoba kaxanka yogutyulo lelindle eSunnyhof nendawo eziyingqongileyo iyaqhubeka nokuthwaxa isidima nemo yentlalo yoluntu. Omnye umhlali uthe isike emathunjini inyewe yezantyalantyala zokungena kwamanzi elindle eyadini yakhe nezinganyamezelekiyo kwaphela. Personally, I can't enter my driveway because the sewer is laying in the street. And due to that, my vehicle's tires are always dirty, it smells, and if people visit me, they complain about the smell. Kananjalo omnye umhlali uzityande igila ngelithi umasipala ubalahlele kwesinomhlwa kunjalo nje ukwatyhole ngelithi amagosa kamasipala ade afune ukuba afunjathiswe imali ukuze aphendule. I really think the municipality from their side and what I can see as a resident that they do not want to work because if there's a complaint, it's not only 1 or 2 or 3 complaints, it's 5, 6, 7 complaints before anything get done. And then after the drain gets sucked, they actually want bribe money. Lo gama ngaphaya kwemeko emaxongo yevumba elibi nokungajongekiyo abahlali abamokamokana nayo banexhala lobungozi balenyewe ezimpilweni zabo. Kambe ke bambi banyanzelisa ukuba kuqaphaxaphiswe ngamanyathelo enguqu. Flu. I am always experiencing lung problems and coughing. I suspect it has to do with this stench. It is no more good enough to tell us we have to wait for a truck. We want a waterborne reticulation system and a working wastewater treatment plant that is fully functional, and it should meet the daily maximum demand, the general legal limit. Ukanti ke omasipala bezithili sasengakamodero Mulemo naseTshwayi ngabakaphenduli kwimibuzo ehlatywe lijelo lendaba le-SABC. Inkundla yomgaqo-siseko iza kubhiyozela iminyaka engama-30 yasekwayo. Yavulwa ngokusesikweni ngumongameli Nelson Mandela ngentsasi yomhla we-14 kuFebruwari ka-1995. Le nkundla eyona nzululwazi ingundoqo ekhusela imigangatho yomgaqo-siseko weRiphabhlikhi yoMzantsi Afrika ukususela oko kwaqala ixesha lentando yesininzi. You are a new court in every way. The process whereby you were selected was new. When we look at you, we see for the first time the many dimensions of our rich and varied country. Ikhokelwe ngowayesakuba ngumongameli ubawo uNelson Mandela. Inkundla yomgaqo-siseko kwiminyaka engama-30 eyadlulayo yamisela ngokusesikweni yaze yatyhila uphawu lwayo ngomhla we-14 kuFebruwari ka-1995. Your tasks are new. Your powers are new. We hope that without abandoning the many sterling virtues of legal tradition, you will find a new way of expressing
the great truths of your calling. Ngomhla wesithandathu kuJuni ka-1995, inkundla yakhupha isigwebo sentambo esasiphazamisana nomgaqo-siseko. Most importantly, for all lesbian and gay men in our country, for all bisexual and transgendered people, the court says that we have the right to equality, to dignity and to privacy. Ukongeza, inkundla ikwanike amabanjwa ilungelo lokuvota. Today is Judgment Day. Prisoners has been given the right to vote, and I want to send a very clear message to the powers that be and those individuals who are fortunately or unfortunately in very strategic positions, that South Africa is a constitutional democracy. Lo msitho ubalulekile njengoko lamashumi amathathu eminyaka eza kungena kunye nobunkokheli bejaji yokuqala ephambili yaseMzantsi Afrika engumntu obhinqileyo, ijaji enkulu uMandisa Maya. Ngelixa imeko itshintsha kwaye kuvela eminye imicelimngeni, inkundla yomgaqo-siseko iyaqhubeka nokuthwala uxanduva lokuxhasa lo mgaqo-siseko woMzantsi Afrika. Kwezemidlalo amabhokobhoko ayavuma ukuba isiqalo sawo sesizini yamazwe ngamazwe asezukubalula. Iqela lesizwe liza kuqala isizini yalo ngomgqibelo xa liza kube liqhubisana neqela elingaziwa kangako iBarbarians. Kodwa iqela lamabhokobhoko lithi alisoze layekelela umxakatho liza kugcina umgangatho walo phezulu njengoko lijonge kwisiqalo sesizini. Abadlali bamabhokobhoko badibene besuka mpompozona zehlabathi. Ayingomsebenzi ulula ukokelela phansi kophahla olunye abadlali beliqela lesizwe abasuka kwiiligi ezahlukeneyo zelilimiweyo. Bambi badlala kwi-United Rugby Championship, abanye kwi-English Premiership nakwi-Japanese League. Kodwa inye into edibanisa aba badlali bathi kusakuhlatywa ikhwelo ngamabhokobhoko balahle yonke into basondele. uDamenti Alende odlala kwiligi yaseJapan ngomnye wabo. I think a third World Cup would be great to finish off a long career, but for me it's just the enjoyment of the rugby, especially playing in Japan. The game's a lot faster there compared to what I've played in the past in other leagues. So yeah, for me it's I know after achieving so much in rugby sometimes it's you lose motivation. Iqiza labaqeqeshi bamabhokobhoko lithwaliswe uxanduva lokuchonga ompondo zihlanjiwe kwinkithi yabadlali abanezakhono. The biggest difference with South Africa, in my experience, is the diversity with which we call upon people. So people from all over different parts of the country, from different backgrounds, that are playing rugby in different countries. Emva konquzulwano lwangomgqibelo neBarbarians, amabhokobhoko aza kujamelana nemidlalo ovavanyo emibini, omnye neItaly alandele ngeGeorgia ngoJuly phambi kweRugby Championship ngo-August. Asahla kulamaza sakonisha nemifanekiso yalankonzo yesikhumbuzo yaseMthatha. Ndeqongqololo kuthatha ziyaguqa ziyakhothama ezasemini nje. Masikhongozeleza ngocolo lwemivundla kwangulu likaphalo. Kamnandi. Oh